الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan bann Juma avan, nou ti fer resortir apre hijrat ver Madina Munawwara, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn etablir enn program de tarbiyat pou bann sahaba kiram, pou bann mousalman. Swit a bann ayat Koran ki Nabi Karim inn gagne kom wahi, kom revelasion, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn enn redresman dan lavi sak dimoun, inn amenn enn lord, enn disiplinn dan sak fwaye. E finalman, se sa kominote la ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn met li lor enn ray ki korek. Zordi, sa finn vinn enn nesesite. Nou retourn ver sa program de tarbiyat, ver sa ledikasion din ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fer kan li finn ariv Madina Munawwara. Enn program ki'nn dire 10 bann ane dan Madina Munawwara. Enn program ki'nn tous lavi enn dimoun dan diferan domenn. Dan lavi enn mousalman, nou dir ena nesans enn zanfan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koz nesans enn zanfan, ki ete, ki responsabilite vini lor mama, lor papa. Firamezir ki zanfan la grandi, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne kouma fer tarbiyat nou bann zanfan. Zanfan la inn ariv enn laz pou li marye, ke se swa enn garson oubien enn fi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn explik paran la lor ki bann kriter to gete pou to marye to tifi avek enn dimoun. E Nabi Karim inn explik sa garson ki pe al fer nika, ki bann pwin to bizin pran kont kan to swazir enn tifi, enn madam pou fer nika avek li. Kan inn fini fer nika, kouma sakenn bizin asim so responsabilite, l'un vis-à-vis l'autre. E dan tou sa bann explikasion la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala pou poz nou kestion konsernan nou rol, nou responsabilite ki nou ti ena lor sa later la. Zour Qiyama pa pou ena kestion zis konsernan ibadat, namaz, roza, zakat, hajj. Me pou ena kestion konsernan ankor boukou lezot zafer. Nou lavi an antie, Allah Rabbul Alamin pou poz nou kestion. Tou responsabilite ki vinn lor nou, nou'nn pran, Allah subhanahu wa ta'ala pou poz nou kestion lor la. Ena boukou bann kiksoz ki, mem avan hijra, kan ti ena enn nesesite, Allah subhanahu wa ta'ala inn explik kiksoz la, mem avan hijra, kan bann mousalman ti ankor dan Makka. Se bann kiksoz ki form parti dan nou lavi de toulezour. Parmi, nou dir ninport kisannla, li enn mousalman oubien li pa mousalman, li enn ris, li enn pov, li edike, li pa edike, li zenn, li vie, tou dimoun ena enn zafer, enn nesesite dan so lavi, se li bizin manze, li bizin bwar. Allah subhanahu wa ta'ala explik sa. E apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn donn nou bann konsey, li'nn explike seki Allah finn dir dan Koran konsernan sa pwin manze bwar la. E neglizans ladan, neglizans konsernan nou fason manze bwar, definitivman, li ena enn lefe. Li ena enn lefe lor nou lasante, pena dout, me anmemtan, li ena enn lefe spiritielman, li ena enn lefe negatif. Si nou napa swiv sa konsey ki Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn done. Alor, nou ena trwa ayat devan nou. Al reflesir lor la. Ayat la, li pa'nn desann aster la. Ayat la, inn desann anviron 1500 bann ane de sela. Li dan Koran, li prezerve, li a la dispozision de tou, ninport kisannla. Mem sir plas la, ou met li lor ou portab la, tel soura, tel ayat, ou pou gagn li lor ou portab la. Alor, zour Kiamat, nou pena okenn exkiz la, nou. Parski se bann ayat dan Koran ki a la porte de tou dimoun. Trwa ayat. Enn ayat la, nou dir, li desann dan sa peryod avan ki Nabi Karim fer hijra, li ariv Madina. Soura Al-A'raf, setiem soura dan Koran, ayat nimero 31. Ou chek li kom ou leson pou zordi, ou ena pou verifie li, e anmemtan fer bann dimoun dan ou lakaz, bann ki anba ou responsabilite, fer bann la konn ayat la. Ou aprann oumem e ou ansegn bann lezot. E san dout ena sawab ladan, ou'nn montre 10 dimoun, 15 dimoun, 25 dimoun ayat la, kapav arive enn de dimoun ladan inn pran konsians, alor, ou pou gagn sawab, pena dout. Ayat la, Allah Rabbul Alamin pe koz avek insan an zeneral. Dan Koran, parfwa Allah Rabbul Alamin servi lemo insan. Parfwa Allah servi lemo nas. Parfwa Allah servi Bani Adam, bann zanfan de Adam alayhi salam. Touletrwa li pe koz insan an zeneral. Alor, dan sa ayat la, get kouma Allah adres li. Allah dir, "Ya bani Adam." O bann zanfan de Adam, an dot mo, o insan. "Khudhu zinatakum inda kulli masjid." Pran zot labiyman de bote, setadir met ou dan enn meyer vetman, met enn meyer linz, met ou dan enn meyer linz ki ou kapav gagne. "Khudhu zinatakum." Kan? "Inda kulli masjid." Ninport kan enn mousalman li bizin dan enn meyer teni, e sirtou kan li vinn dan masjid, parski li'nn vinn dan masjid, li pa'nn rant dan enn bazar, li pa'nn rant dan enn hall maryaz, li pa'nn rant dan enn diskotek, li'nn rant dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, to pa kapav permet twa rant dan lakaz Allah kouma twa to oule. Allah li, li dir, "Khudhu zinatakum inda kulli masjid." E kan nou dir, a sak fwa ki nou vinn masjid, definitivman, bann ler ki normalman nou prezans dan masjid, se bann ler namaz. An dot mo, Allah pe dir, kan to al dan masjid, dan lakaz Allah, pou to akonplir to ibadat, pran to meyer linz. Pran to meyer linz. Met twa dan enn meyer teni. E kan nou dir, met twa dan enn meyer teni, ou al reflesir mintnan. Eski ou pou met enn tracksuit, ou pou paret, kouma dir, dan enn meyer teni dan masjid, oubien si ou met enn pantalon, enn semiz, enn kourta, e anmemtan, antan ki enn mousalman, nou meyer teni, se nou ena omwin enn bone lor nou latet. Enn bone lor nou latet. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pena okenn hadis ki'nn dir Nabi Karim inn fer enn namaz san bone. Amwin dan ihram. Me otreman, Nabi Karim ti letan, li ti kouver so latet. Ziska mem Sayyidina Mousa alayhi salam, kan li ti pe al lor so randevou enn plas pou li koz avek Allah, hadis la dir nou, alayhi kumma. Lemo kumma vedir enn ti bone. Mousa alayhi salam ti ena enn ti bone lor so latet, parski li pe al koz avek Allah subhanahu wa ta'ala. E kan ou pe fer namaz, kan nou pe fer namaz, dan namaz, koumsi nou pe koz avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ti bizin met nou dan enn meyer teni. E kan nou dir met nou dan enn meyer teni, anmemtan, kan nou pe al masjid, nou pa al masjid avek enn linz ki ena move loder ladan. E sirtou Jumaa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn rekomande ou met meyer linz kan ou pe al Jumaa. Parski se enn zour de Eid. A enn lokazion, Nabi Karim ti remarke sertin bann sahaba, zot ti pe travay. Inn ariv ler namaz, zot rant dan masjid pou fer namaz. Alor, avek zot transpirasion, avek zot linz sal, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, eski li pa ti fasil pou zot, zot gard enn linz spesial, kan inn ariv ler pou fer Jumaa, zot met linz la, zot fer namaz? Inn fer nou konpran kouma enn mousalman li bizin konport li dan masjid. Alhamdulillah, mousalman, nou ti touletan respekte sa, e nou fer namaz avek enn bone. Wi, enn dimoun li dan travay, inn arive enn fwa, inn fer namaz, inn ariv ler namaz, li'nn fer namaz san bone, nou pa dir ki namaz la pa valab, hein? E nou napa gagn drwa trap so lame, met li andeor masjid parski li pena bone. Sa, nou bizin fer atansion. Nou ankouraz li met enn bone fer namaz, wi, me nou pa met personn andeor masjid akoz bone, non. E kan nou pe koz bone, zame li ti enn kiksoz, kouma dir sa, Lenn, Pakistan. Non, hein, non, li pa vre. Li pa vre. Si ou get, nou dir, zordi, sak group, li ena so savan ki li swiv. Alor mo dir ou, al get enn tigit, Albani ki dir alor la. Albani dir ou koumsa, sa zafer namaz san bone la, inn rant dan sa kominote la depi dan bann lezot, depi dan bann kafir. E li dir ou, se enn grav erer, dimoun la fer namaz san bone. Albani inn dir sa. Alor, ena sertin bann oulama inn koz enn eksepsion, ki si enn dimoun li pe fer namaz san bone, me so lintansion se pa pou diminie valer namaz, non. Li pa pou diminie valer namaz, linportans namaz, me sinpleman li, li ena enn tel imilite, li dir, mo fer namaz dan enn linz pli sinp ki kapav ena, pou montre mwa enn dimoun pli inb ki ena. Dan sa ka la, bann oulama dir wi, gagn drwa. Sa depann lor to lintansion. Dimoun la, so lintansion, se li pe montre li inb devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah dir, يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. Inn koz adab masjid. Apre Allah dir, وكلوا واشربوا, e manze, bwar, ولا تسرفوا, me selman dan zot manze, bwar, napa exazere, napa depas limit. إنه لا يحب المسرفين, parski Allah Rabbul Alamin, li napa apresie bann dimoun ki depas limit, ki exazere. E letan Imam Shafi'i, li, li dir, sa enn ayat la inn fini kouver lansegnman Islam konsernan manze, bwar, konsernan lasante. Oubien nou dir, ayat la, se enn ayat kle dan program nitrision islamik. Si enn dimoun, li exazere dan manz briani, li dir ou, mo pa kone mwa kot sa langaz la. Li dir ou ki to bizin enn tirwar. Mo pa kone mwa langaz la, tirwar. Sa osi ena aster dan briani, tirwar. Letan ou vir par isi, li dir, pena enn bouz bouze, pa kone ki ete sa bouz bouze la. Mousalman sa. San sa nou pa Morisien. San sa nou pa Morisien. Li bizin tirwar, li bizin bouz bouze. Ok, manze. Me Allah pe dir twa, napa depas limit. E koumsa mem, boukou bann kiksoz ki nou manze, bwar, si nou manz li avek moderasion, definitivman li pa pou, kouma dir, move sa kantite la. Problem la vini kan nou depas limit. Kan nou depas limit. Zordi, Morisien, ikonpri mwa, nou'nn fini nwaye la, nou. Kot ou pase, diabet. Kot ou pase, diabet. Wi, kifer? Finn ena enn neglizans dan nou manze, bwar. Finalman, pa kone ki pou fer. E finalman, kan nou dir diabet, petet nou pa pe pran li o serye. Ou kone konbien dimoun inn bizin anpite lakoz sa zafer diabet la, la? Boukou. E kan inn anpite, kelke tan apre, li devlop lezot malad, li ale mem, e finalman, dimoun la mor. Letan ou get lorizinn la, sa problem diabet la. Alor Allah dir, وكلوا واشربوا ولا تسرفوا, napa depas limit. Allah Rabbul Alamin, li napa apresie bann ki depas limit. Sa se enn ayat, soura 7, ayat, ki'nn arive? Ayat 31. بادام کھا کے آیا کرو۔ Wi, wi. Deziem ayat. Sannla se kan Nabi Karim inn fer hijrat, inn ariv Madina Munawwara, la dan sa program de tarbiyat la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena sa. Soura Al-Baqara, premie soura ki'nn desann apre hijra. Dan Koran, li deziem soura, me an lord revelasion, 87em soura ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn gagne. Ayat 168. Allah subhanahu wa ta'ala rekoz manze bwar. Me set fwa si, li koz li dan enn lang diferan. E ankor enn fwa, Allah adres li a tou insan, mousalman, pa mousalman, an zeneral. Allah dir, "Ya ayyuhan nas." O bann imin, kulu min tayyibati, kulu min tayyibat, kulu ma fil ardi halalan tayyiba. O bann selwi, o insan, manze depi dan bann kiksoz prop ki ena lor later. Ma fil ardi halalan tayyiba. Me apre, inn met enn kloz inportan. Koulou rive, kouma Morisien la dir. Allah dir, "Wala tattabi'u khutuwati shaytan," napa swiv bann tras shaytan. "Innahu lakum aduwwun mubin," san dout shaytan lennmi deklare pou zot. Seki ve dir, mem konsernan nou manze bwar, shaytan pou amenn, kouma dir, pou fer so zefor pou li gagn nou dan sa manze bwar la osi. Wi. Akoz sa, Allah inn met nou an gard. Manz depi dan bann kiksoz prop, halal ki ena lor later, me fer twa atansion, napa swiv tras shaytan, lennmi deklare sa. E Allah dir pli devan, shaytan, li pe ordonn zot pou al fer lindesans, bann move travay. Kifer Allah inn koz sa apre ki linn fini koz manze bwar? Parski shaytan pou servi sa channel la, li fer twa konsom seki pa halal, e pli tar li pou gagn twa fasilman pou al komet tou betiz ki ena. E sertin bann oulama de dir, kan to trouv enn dimoun san okenn laont, li pe dezobeir Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li santi li fier lor la, kone ki sa dimoun la li pe nouri avek haram. So lefe sa. Zordi, remarke, koz tou bon ki ena avek ou prop zanfan, li pa pou ekout ou. E dimoun andeor la, tou seki pa bon, li dir li, zanfan la ekout li alalet. Li koumsa, nou bann zanfan koumsa la. Nou bann zanfan, inn vinn koumsa. Alor, sa se ayat 168 dan Soura Al-Baqara, ou nek sot kelke lalinn, pa Koran 13 lalinn la, la, dan ou lame drwat la, dernie lalinn anba, Allah Rabbul Alamin, ayat 172. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek mousalman set fwa si. Allah dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, kulu min tayyibati ma razaqnakum." O bann selwi ki finn amenn iman, manz depi dan bann kiksoz prop ki nou finn donn zot. Manz depi dan sa nouritir halal, prop ki nou finn done la. Washkuru lillahi, e remersie Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum iyyahu ta'budun, si vreman zot priye Allah mem. Si zot kone avek yakin ki Allah li merit tou ibadat, e twa, antan ki enn mousalman, to bizin fer ibadat Allah, alor pwin de depar, manz dan bann kiksoz prop ki nou finn donn twa. Halal. Kan nou manze bwar, kan nou pe donn nou madam, nou zanfan manze bwar, nou pe donn ninport kisannla manze bwar, nou ti bizin veye a seki nou pe donn bann dimoun halal pou manze bwar. Fode pa al fer enn maryaz grandioz pou donn 1000 dimoun manze, kan to mwayin ti permet twa donn zis 200 dimoun manze. Me twa, to anvi montre grandioz, twa, to pou donn manze 1000 dimoun, e sa larzan ki to'nn servi pou donn sa manze la, to'nn gagn li dan enn fason haram. To'nn gagn li dan enn fason haram. Fode pa ki li koumsa. E answit, Allah Rabbul Alamin, mem pou bann rasoul, Allah subhanahu wa ta'ala, tou rasoul ki'nn vini, Allah inn donn zot lord, manze depi dan bann kiksoz prop, kouma li'nn fini koz manze, Allah dir, "Wa'malu saliha," e fer bann bon amal. Seki ve dir nou nouritir ki nou pran, li ena enn lefe lor nou amal. Li ena enn lefe lor nou amal. Seki vedir, parfwa, kan enn dimoun li dir, "Ayo, mo anvi fer namaz, me kan ariv ler namaz, mo pa kapav fer namaz, mo santi mwa fatige, mo santi mwa gagn somey." Kone ki Shaitan pe fer letour. Shaitan pe fer letour la. Kone ki kapav arive ena enn lefe manze haram ki to'nn al pran san ki to'nn pran kont. Allah ras tawfiq ibadat. Get li dan enn hadis dan Tirmizi, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam a enn lokazion, letan li ti donn sink konsey. Hazrat Abu Huraira radiyallahu anhu ti leve. Nabi Karim dir, "Kisannla pou pran sa bann parol la avek mwa e li al fer amal lor la, oubien li al montre bann lezot dimoun pou ki kapav lezot dimoun fer amal lor la?" Me Hazrat Abu Huraira ti lev lame, dir, "Ana ya Rasulallah." Nabi Karim trap so lame, wa adda khamsan, Nabi Karim dir sink kiksoz. Premie ladan, Nabi Karim dir li, "Ittaqil maharim." Elwagn twa de bann kiksoz ki haram, takun a'badan nas, to pou vinn dimoun pli ibadat gouzar. Kifer Nabi Karim dir, evit haram pou to vinn ibadat gouzar, pou to gagn tawfiq ibadat. Konpran? Parski sa nouritir la, li ena enn lefe. Li ena enn lefe. To ou tar pou trouv so lefe. E pa zis nouritir la. Sa fason ki ou pe pran nouritir la, sa osi li kontribie dan nou, kouma nou dir, dan nou lavansman spiritiel. Mo pena ase letan pou donn ou enn deryer lot, zis nou pran enn sif ki fasil gard dan latet. Nou pran 2001 a 2026, li fasil gard dan latet. 2001 a 2026. Ou nek met li Muslim 2001. Ou ale mem 2, 3, ou ale mem ziska 26. Get sa bann hadis ki paret la, dan Sahih Muslim. Inn koz konsernan manze bwar. E parmi, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, a enn lokazion, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki inn ariv so lakaz, li rant dan so lakaz, li napa dir bismillah, e kan li manze, li napa dir bismillah, Shaitan dir avek so larme, vini, nou pou gagn plas pou reste dan sa lakaz la, e nou pou gagn manze, bwar tou. Shaitan vini avek so larme, li pas lanwit dan lakaz la e li partisip dan nou manze, parski nou pa'nn dir bismillah. Mem hadis la, Nabi Karim dir, par kont, enn dimoun kan li pe rant so lakaz, li dir bismillah, e kan li manze, li dir bismillah, Nabi Karim dir, Shaitan dir avek so larme, nou ale depi dan lakaz la, ni nou pou gagn plas pou pas lanwit isi, e ni nou pou gagn manze bwar dan lakaz la. Shaitan ale. Ou'nn zis dir bismillah, ou rant dan ou lakaz. Ou zis dir bismillah, ou pe manze, ou'nn fini met ou dan proteksion Allah kont Shaitan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam a enn lokazion, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam avek bann sahaba ti la. Bann sahaba dir nou, kan nou asize pou manze, personn pa ti pe met lame dan seni la, tan ki Nabi Karim napa komanse. Bann sahaba ti ena sa prinsip la. Alor zot dir, enn zour, nou'nn asize pou manze, manze la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa ankor komanse, alor nou pa ale komanse, nou. Enn tifi, enn tipti tifi, li rantre. Tifi la, inn rantre, koumadir ena kiksoz pe pous li. Sa, bann sahaba dir sa. Koumadir ena kiksoz pe pous li, tifi la nek rantre avek so lame dan resipian manze la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam trap so lame koumsa. Inn aret li. Bann sahaba dir, apre enn ti moman, enn bedouin nek vini. Li osi parey. Li osi li rantre avek enn presion. Koumadir ena kiksoz, kikenn pe pous li depi par deryer. Kouma li rantre, li avoy lame dan seni la pou manze. Nabi Karim trap so lame. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Shaitan ti pe anvi partisip dan manze la, alor li'nn servi sa tifi la avan, kan mo'nn aret li, li servi sa bedouin la pou li avoy lame dan manze la pou manze san ki nou dir bismillah. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer nou konpran sa. Nou, nou ti bizin fer ledikasion nou bann zanfan. E koumsa mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan zot manze bwar, manze bwar avek lame drwat. E manz apartir seki pli pre dan ou pla. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, a enn lokazion, li dir, enn dimoun, neglizans, li'nn koumanse manze, li pa'nn dir bismillah. Nabi Karim pe get li bien. Dimoun la, limem, li'nn al rapele, mo pa'nn dir bismillah. Dimoun la, lerla li dir bismillah, omilie so manze. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer enn sourir. Sahaba dir, ki'nn arive? Li dir, sa dimoun la, kan li'nn manze, li pa'nn koumanse par bismillah, mo trouv Shaitan ti pe manze ansam ar li. Apre sa, kouma li'nn dir bismillah, Shaitan inn ale, inn vomi manze la, parski inn al pran nom Allah. Alor, Nabi Karim inn montre nou dir bismillah avan nou manze. Si arive nou oubliye, Nabi Karim dir to dir bismillahi awwaluhu wa akhiruh, oubien bismillahi awwalahu wa akhirah. Bismillah dan koumansman manze la e dan lafin manze la. Ziska Nabi Karim dir nou, kan to pe manze, si arive enn kiksoz pou manze, li'nn sape, li'nn tom anba. Si to trouve to kapav ramas li, to netway li, to manze, netway li, to manze, napa kit sa pou Shaitan. Nabi Karim inn servi sa term la, napa kit sa pou Shaitan. Savedir, mem kan nou pe manze, si enn manze inn tonbe la, kapav arive Shaitan servi sa. Si kapav lev li, netway li, manz li, manz li. Si pa kapav netwaye mem, dan se ka ou met li dan enn kwin pou zanimo manze. E koumsa mem, met li dan ou portab sharif, aprann li. Pa aprann zafer pa pou bon. Dan Tirmizi, hadis nimero 3554, si ou pa'nn gagn li lor la, ou gagn li 3558, 58, ou bizin gagn li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki'nn manze, kan li'nn fini manze, li dir, "Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha." Dan lot version, "At'amani, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at-ta'am." Louanz a Allah, selwi ki'nn donn mwa sa manze la pou manze. "Wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wala quwwa." E Allah Rabbul Alamin inn donn mwa sa san ki momem mo ti kapav gagne malgre tou mo zefor. Savedir, si Allah pa ti oule, mem tou mo zefor pa ti pou amenn manze la. Se zis Allah so lord, manze la inn vinn kot mwa fasilman. Nabi Karim dir, selwi ki'nn fer sa, li'nn remersie Allah apre so manze, "Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." So bann gounah ki li'nn arive komet avan, Allah pardonn gounah la. Ou imazine Allah so rahmat. Limem donn nou manze, nou fini manze, nou remersie Allah, Allah dir, "Mo pardonn twa parski to'nn montre mwa, to'nn montre tomem rekonesan vizavi mwa." E nou pou gagn enn hadis dan Tirmizi, nou aret avek sa. Tirmizi 1892. 1892. Enn madam pe dir, enn zour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn vinn kot mwa, e dan lakaz kot mwa, ti ena enn resipian. Ti ena enn resipian ki bann la ti pe gard delo. Oubien nou dir enn ti soz, enn ti bokal ti pe fer an lapo. Alor, ti ena delo ladan, ti abondan. Nabi Karim, letan li'nn rantre, li pa'nn gagn nanye pou li kapav devide pou bwar. Alor, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, depi dan sa resipian an lapo la, Nabi Karim inn pran sa, inn met dan so labous, li'nn bwar. Alor la, Imam An-Nawawi, li fer explikasion, li dir, Nabi Karim inn diboute, li'nn bwar li la, pou montre ki si ariv enn ka kot dimoun la pena plas pou li asize oubien li difisil pou li asize, alor si li'nn diboute, li'nn bwar, pena nanye de mal. Me osi lontan ki kapav asize bwar, asize bwar, asize manze. Aster hadis la, li dir nou, sa madam la, li dir, kan Nabi Karim inn bwar depi dan sa lagoul la, li dir, mo'nn koup sa lagoul la, mo'nn garde. Imam An-Nawawi fer komanter lor la, li dir, sa madam la inn koup sa bout la, inn garde, pou li servi kom tabarrouk, parski Nabi Karim inn bwar depi ladan. Pou fer nou konpran, get bann sahaba kiram, kouma zot ti mitikile, zot veye, kouma gagn enn lokazion, enn kiksoz ki tous avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot gard li kom tabarrouk. Sa, li explik akida e prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنه قال: إذا صعد الخطيب على المنبر فلا يتكلمن أحدكم من تكلم فقد لغا، ومن لغا فلا جمعة لهم، أنصتوا والإمام فقد لغوت. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، الذي أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، تعالوا إلى الآيات البينات من القرآن الكريم. تعالوا لنأخذ النصائح من الله سبحانه وتعالى، بل أقول الأوامر من عند الله سبحانه وتعالى. وهذا الأمر موجه إلينا وإلى المؤمنين إلى يوم القيامة. إن الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه المجيد: يا أيها الناس، كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فحذرنا الله سبحانه وتعالى من خطوات الشيطان، وأخبرنا بأن الشيطان لنا عدو، فعلينا أن نتخذوه عدوا. وبعد آيات خاطب الله سبحانه وتعالى المؤمنين من أمة حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم، فقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. فعلينا أن نشكر الله سبحانه وتعالى بعد أكل الطعام، فإن هذا الطعام أتانا من الله سبحانه وتعالى، فإنه هو الرزاق. وقال الله سبحانه وتعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. إن الله سبحانه وتعالى قد نبهنا عن الإسراف في الأكل والشرب، فعلينا أن نأخذ هذه الآيات البينات ونعمل حياتنا في ضوء هذه الآيات البينات. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين، لا سيما على أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، رضي الله تعالى عنهم أجمعين، وعلى الإمامين الحسن والحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء، وعلى عميه المعظمين عند الله وعند الناس، المطهرين من الدنس والأرجاس، أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى تمام العشرة المبشرة، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على الإيمان. اللهم نور قلوبنا بأنوار الإيمان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا واعتدلوا، أقيموا صفوفكم يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فيهما عينان تجريان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آمين، اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، حبيبنا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، وحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. وببركته إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين.